Tanya, tame it, baby. Let us sing music. I don tire. Today just dey strange. Na, you see, no lectures even hold today. I just dey come school. Na, I go school since morning. I no chop. My bag just enter inside. I put on that sun, sun come dey fry my head. Na only groundnut oil be dey miss. Kai! University of Unilag. Good afternoon, sir. I say come, no greet me, come. Oga, sir. How far? I dey o. You dey o, boy. Where una dey come from? Una don see anybody this time? See anybody? Una don see any of my agent this time? Una don pay tithe? Una don see governor? Governor. Governor dey live here? I no know. So you blind, you no fit see all these things wey dey here. Oga, here na bush bush part o. Governor no fit dey live here. Shut up. Sorry, sir. Una don show love. Love how? You don dey love people. I say you don shut up. We dey love people since. Na not that kind of love. Wetin dey your pocket? How much you carry there? How much I carry? Eh. I no carry money o, sir. Oya, two of una drop una bag. Remove everything wey you wear. Oga, wait, wait, wait. Empty your Oga, wait, wait. Big man, na my last cash. Bring everything wey dey that pocket. Give me. Give am na, make we comot here now. Give am. If I vex, wetin be this? Wait, I buy pure water. God of Moses. Wetin be this? 5 naira. Oga, Oga. And you say, you talk say na your last card. Na my last card. Hi, na be say una never chop. Una don chop? We never chop anything at all. Oga, since morning. See, since morning. Since morning, we never chop. You no see me wey be governor, I be good man. Idiot. Governor. Shut up. Sorry, sorry, sir. Sorry, sir. I take. Thank you, sir. Thank you, sir. I take. Ah, God go bless you. Make una discharge. Make una comot here. He give us transport. Thank you, sir. Thank you, sir. Make una dey go. What kind of bad market come be this one? Wetin be that? When we go pass back again? Una go wan pass back again? Come, put.